Tuni kho in jong Bebem le Lenpu kilungsetna thusim episode 2 ana ngaikhom kit tau hite. Bebem nu jong toilet a konin ahung potdoh in ahile, Nolal veranda a ana tou chu amu tan. Nolal mel amu phat in achanu abolna chu athah beh in ahin geldoh in, lunghang tah in Nolal chu ahou tan ahi. Nolal, nang khalah jeh in kachanu mi lah a lhangam louvin aum tan. Ipi nadei beh a ka in uva hung nalai nahi ham tin Nolal chu ahouse ngal tan ahi. Bebem in jong anu Nolal ahouna jouse chu ajan, guhthim in, "Nekha tang, nekha tang," tin ama jah kham bem in aphun tan ahi. Nolal in Bebem nu hi lunghang ahi ti ahet phat in, kiphalam tah in ahung lona chu aseiyin, Bebem toh kimuto theina din anu kom in phalna akithum tan ahile, Bebem jong ahung potdoh in, "Nolal, ipi nasei be nom nalai ham? Nei suhminset be nom nalai ham?" tin akom in asei tan ahile, Nolal jong kiphalam mama ahi jeh in, Bebem le anu kom in, Bebem ama jeh a khosunga jachat athoh a, aminsetna chu aseiyin, ngaidam akithum tan ahi. "Hepi, Bebem in kei jeh a jachat athoh a, in a kona jong vahdoh ngam lou a um thu kajan. Alangkhat a Bebem hi dei jong kadei in, kalungset val jeh a chu kadai e kati le kadai khel ahi mai tan. Iba kalo ding ham? Mo jouse kei poh ding ahi mai tai," tin avel in Bebem kom in ngaidam atum beh in akithum tai. Chuin Bebem nun, "Nolal, kachanu hi kin chanu changkhat seh a kanei ahin, nang tobang mi chavai dai thei ahipoi. Aphai nasuhkhel nahetna ngaidam nahung kithum le che tan," tin Nolal chu ahousen, a in a konin ahin soldoh tai. Nolal jong lungphamo tah in ahung potdoh in, "Nei na kivet hon tang, ipi ham kabol theilou sasa a ngaidam kahung thum le ahilou lou a neihou hon ham?" tin lunghang tah in ahung doh tai. Nolal Bebem te in a kona ahung potdoh chun, khosung miten amu uvin, Bebem koma kholai leng dan in angaito uvin, adai chavai tauvin ahile, Nolal jong lunghang tah a ahung pot ma ahi jeh in, khosunga upa nao langkhat chu avon, athisan sokha tai. Avel a Bebem toh kei thu khosunga nahin sei kit leu, naneh khah diu ahi tin khosung mi ahin dai chavai ho chu agih tan ahi. Nolal in mi avoh a athisan so chu athu haosa ho kom alhung tan. Khosung haosa hon Nolal nu le pa akou uvin, khosung suhthengna khat neisah ding ati tauve. Nilhah in Nolal pan akouvin, thil umdan ho chu adong tan ahile, lunghang tah in, "Mi adaichat vai jeh uva kavoh ahi," atipeh tai. "Min nadai man a mi thisan naso jeng chu thil dih ahipon. Tua hi mi thisan naso jeh a haosa tol a ileu diuvin thu um tan. Avel in nanu napa jachat nahin boldoh kit tahih in," tin Nolal chu apan ahil toh apho akop tai. Nolal jong agundel lheh vangin apa thusei chu angaiyin, imacha seilouvin aum thim beh tai. Ajing nikhon haosa hon akouna bangun agaleu tauvin ahi. Alangkhat a Nolal jeh a Bebem minset chu Lenpun jong ajah ahin, athu khol ding atile Nolal in hin hedoh kha le, "Eiginmona lhon kikah a boina um khante," tia imacha thu khol louva um ahin, aseidoh lou vangin pohnatna khat vang ana nei e. Bebem jong nikhat akingaiton, "Ihina louva jachatna, in a um um jong mingol toh kibangin, kaloinu hoinu kom in cheng katin, kalungthim hi kasulip tange," tin aman jong anu ahetsah in, aloinu koma din ahung phei tai. Hahdoh ngamlou lampi ahin jot jing lai in, akhohna lutlut in Nolal toh kitoh chet kit in, Nolal in jong, "Bemsi, hoilai nache got hita, jan hi lah a thusoh jeh in neimudah hih tao," tin Bebem chu onem heuvin agah houvin ahile, Bebem jong dahdoh louvin ache pai tai. Hoinu te in agalhung in, "Golnu, golnu," tia agah kou le, Hoinu apan insunga konin ahin donbut in, "Bem, naloinu umlou hi chu o. Hung o, hungin apha jenge nahung le bah. Dohnom jong kanei in, naloinu jong hung vah tan tin, ama nga toh gom in kihoulim hite," tin Bebem chu insungin apuilut in akihoulimpi tai. "Nolal toh kingai e ti thu kajan, atah ham chanu?" tia adoh phat in, Bebem in jong Nolal in adeichatna, aman adeilou thu chu aseiyin, khatvei a khosunga asuhminsetna thu jong amaman ahin seidoh in, "Midei ji helou, mingol hi jeh a minset dia eilha ahin, kapap poh ding ahi," ati phat in, Hoinu pan jong, "Chanu, hiche ho thu chu chapangin akisei ngaipoi. Chutia nakidei hon lou ahitah jongle apha e. Jou khat le ana kihep lhahsah kha nate tin, Bebem chu atilkhouvin, mi lah a ngampi la hinkho aman din jong aseipeh tai. Hoinupan jong Bebem chu agah dai in, khosunga hi kin pasal phatah, Pathen ging nu le pa seingai khat kahet chu o Bem, agah tin ahile, Bebem jong ahung nuijin, Hepa, koi ahitadem khosunga pasal pha chu, gah tin ahile, Hoinupan jong anui tokop in, veng ning langa cheng Lenpu khu o ahin ti laitah in, Hoinu jong ahung vahlut in, He kati golnu, kidang sana nahung kholai len ham? Kei chun la insunga thi den ding nati ngap hitam tin, Bebem chu agah dai in ahile, Bebem in jong, thi den dem kati le nang kangai val a kahung vahdoh jeng ahi tin, amani jong anui chu lah lah hon in, Hoinun cha ahin om in adon khom tauve. Chuin Hoinu apan jong ahile la nangni hung kihoulim hon to, kin na hin tong kit tange tin, ama jong akipatdoh in, natong din ache tai. Bebem le Hoinu jong akihoulim hon in, Bebem thilto ho chu asei khom hon in, Nollal in adeichatna aman adeilou thu jong chu Bebem in aloinu aseipeh in, khatvei a asuhminsetna thu jong asei in, ahina lou louva khosunga aminsetna, apohnat thu jong asei phat in, Hoinun jong, golnu kahethem soh kei e, min ipi sei jongle Nollal toh nakidei ding chu kin jong kan tahsan pon, mi khat lah a pa jeh a minse nahin, ima jouse Nollal bolkhel ahi khosung miten ahesoh tauvin, kiphat lama jachat ngai tapoi tin aloinu chu alhamon tan ahi. Chuphat in Bebem jong ahung nuidoh in, golnu, nang kom ihung ji le ilunggel akilham jin, nang tobang goloi pha kanei hi mi vangpha kahi tin, aloinu chu homtho tah in abol in pachatna thu jong aseipeh tai. Hoinu jong ahung nuijin, chu nang tah jong hiti lomlom chu tin, amanin jong kihoulimna topic akhel hon tai. Golnu, napan pasal phatah khat kahe tia kadoh le U Lenpu ahi ti chu gah tin ahile, Hoinun jong thuchom beh khat ahin seiyin, e, golnu, U Lenpu min hin sei le bah, U Lenpu toh kahung kimuto a, nang thu chu eidoh mut hi chu o. Ahin kin jong Nollal toh nakidei ding chu katahsan lou jeh in, phat phat nan kahin seipeh in, U Lenpun vang apuna lheh in, Nollal chungin alunghang lheh e tia asei phat in, Bebem in, golnu, min anaonu mel a eimu a, tua hi iti kimuto hon a, iti kathu hi kakisei lhep ma, nidang lai banga eikivoppi thei kit ding hitam tin alunggel chu Hoinu komin asei tan ahile, Hoinun jong, golnu, kiphat lam val ngaipoi, U Lenpun ima jouse hethem nante tin, aloinu chu atilkhou tan ahi. Mihem hinan jachatna kanei tan, kin vang U Lenpu mel jong mu ngam taponge ati phat in, Hoinun jong, val hih o, mi lungneo tin, amani jong akitot hon in, Hoinun, Bebem agah dai in, U Lenpun kahin lungset e ati chu la agah tin ahile, Bebem in jong, hei ha, ipi jong kisei kit hita tin, aloinu phahsam chu agah beng in, ipi pi hile kijamat mat naite tin amani jong ahung kikhen hon tai. Bebem in alungthima um pohgih jouse Hoinu le apa koma asei phat in, ama jong ahung lungngam kit tan. Nidang lai hinkho aman dan bangin ahung um thei kit tai. Hiti chun kikhop khomna hon jong pan ahin la pan kit tan ahile, khosung miten jong athu umdan ma ahet tah jeh uvin, Bebem chu atilkhou uvin, imalam jouse a hat din aseipeh tauvin ahi. Bebem in minsetna gal chu ajouvin, kipana hinkho chu anei kit tai. Nikho ache dungjuiyin kigin ni ahung hitan, khanglaite houkhom nikho ahi toh lhonin, Bebem jong kikhoma din achen ahile, houin agah lut ding konin, Lenpu ahin mun. Chuphat in Lenpun eimu kha khante tin, gangchel in ponlu akikhu in, houin sungin alut tan ahi. Houkhom ahung kipan uvin, phat hom toh apang din Lenpu chu amasang langin ahung doh in, phat mun chang ho min simdohna ahin neiyin, houkhom chu akipan tauve. Bebem in Lenpu amu vangin, Lenpu in ama vang amu pon. Mi lah a ama ahung lhat louna asot phatna, Lenpu in jong Bebem kikhoma ahung ding chu atahsan lou hintin, hijongle Bebem in vang Lenpu touna lang chu ave ngam pon ahi. Thupi sei phat hung hitan, Lenpu in thupi sei ding pa phat agah pen ahile, thupi sei ding pan dammona nei tah jeh in ahung kikhom jou tapon. Phat mun amo on sanga tin, aman thupi mun chu alon, Bible chang ma akivet man lou jeh in, Ephesus bung 6 chang 1 apat chang 3 chan chu asim in, ahung kikhom khangthah te jouse tilkhouna anei tai. Leiset gam hi apha tapon, inu le ipa teu thusei ingai uva, Chingthei tah hinkho iman lou leu, mathat thei jeng bou ahin, lim gehcha hinkho manpha hitan. Adeh a khangthah eiho din lhepna ahat in, Pathen song pumin pan lau hitin, nitin lhepna ho hi kijohsah pou te tin, chomlam tah in houlimna anei in, aphat chu achai tai. Bebem in Lenpu thusei chu ngai asan, ama hinkho man toh kitoh asah jeh in, kitilkhounan alan alungthim in akipapi lheh e. Houkhom jong ahung kikhen tauvin, mipi jouse ahung potdoh uvin, Bebem in jong aponlu kikhu aladoh in, in lam ahin jon tan ahile, anung in Lenpu anaote toh ahung chu ahen. Aman jong Lenpu hou tei ding tin ol ol in achen ahile, Lenpu le anaoten ahin pha tauvin. Chuphat in Bebem in jong, Heu Lenpu, tun le hat nathusei chu kangainom val e, aga tin ahile, Lenpu in, He kate Bem, nahung kikhop ham? Aphai e, aphai e, tin anaote asol in, amani jong phat chomkhat kimuto lou ahi hon phat in, akihoulim hon in, Bebem jong kiphalam tah in ahoulim tan ahile, Lenpu in Bebem lunggel ahen. Chuphat in aman jong, Bem, nagel thei ding le, khatvei picnic chenau Phoinel jang langa chu kakihuilha kit ngap ute, lunghel jong aum tan, aga tin ahile, Bebem jong jachat thethun anuijin, Kahe hih bet ne U Lenpu, kei hi kalhasam val tan, koiman jong eikivoppi nom lou maithei ahitan. Ipi ipi hile kaloinu hoinu hin dong ing katin, anop le chenau hite tin, amani jong Phoinel jang langa che din akitem hon tai. Lenpu ahung kiheijin, kilhahsam sah pou te, koima ahat kium poi tin, Bebem chu ahin dai in, amani jong in lam jon din, lambom lai khat in akikhen hon tai. Lenpu jong in alhun in, Bebem kikhoma ahung chu akipah in, alangkhat a Bebem in kiphalam tah in hou chu alai anan, aumchan chu agel in ahile, lungsetna khat ahin nei tai. Bebem jong in alhun in, anun hoilai a nahung kiban pa a, tua hi hung lhung bep nahi ham, ana tin ahile, Bebem in jong, Henu, ka U Lenpun mi lah a kalhat louna asot phat na, tuni lha eimu jeh a tilkhouna einei ahin, hiti ho jeh a chu kahung gei jep hi chu o, ati phat in, anun, Koi ham Lenpu, ahin tin ahile, Bebem in jong, Vengning langa chengte khu o, ati phat in, Bebem anun jong, Lenpu khu mi phatah ahin, agenthei nau akihet uvin, anu sei angai uvin, amaho tobang khu kivoppi dia phatah ahiuve tin, Lenpu chu aga pachan ahi. Bebem in jong, Hichu o henu, mi phatah ahin, anaonu mel in eimun, eingailu ji lheh e tin anu komin aseiyin ahile, anun jong, Nolal sangin kadei joh e tin Bebem chu adaiyin ahile, Bebem in Nolal min kiti jah anom lou jeh in, anu chu amit akeo den in a room sungin alhailut tai. Bebem jong lupnan akingaiton, ipi dia U Lenpun Phoinel jang langa che ding ati ahidem. Ipi ipi hile kaloinu kom gaphavah ing katin, anop le U Lenpu thu peng katin, che ding ahi mai e tin, a room sunga konin ahung doh in, aloinu koma din ahung phei tai. Hoinu te in agalhung in, Golnu, Golnu tia akou le, Hoinun jong ahin jan, Hoi o Golnu, tujan laitah a ipi thu um hitam tin, ahung potdoh in Bebem in jong Lenpun aseipeh ho chu aloinu komin aseitan ahile, Hoinun jong, Chutia min kakihuilha ute tile iche leu hijeng chule em tin, Bebem in atepna chu anoppeh tai. Nang banga gollhang hon kihuilha dia itep leu ipi kisei ding ham tin, Bebem chu aga daiyin ahile, Bebem in jong, Ahilou lou sei hih o, injo khat le U Lenpun eihin house khante tin kati jah in, kalung aboi e ati phat in, Hoinun jong, Hoilah katahsan poi e, houset mala thu khat tou asei nom tou hi bouvinte, tin amani jong mangpha kithot hon in, jinga che din aum hon tai. Lenpun jong Bebem kihuilha dia atep chu agel le kiphatlamna khat aneijin, alangkhat a aloinu Hoinu jong anom nadem tia lunggel anei jing laitah in, pam langa konin ahung kikou gin khat ajan. Angai le Bebem le aloinu ahi phat in, ama jong hung potdoh in, Hung tou hon o, ipi ti tale nati hon hita, aga tin ahile, Hoinun, Kihuilha a che ding nati hilou ong, ahin ti phat in, Lenpu jong aga kihetmosah in, Katipo, koin naseipeh hon ham, aga tin ahile, Bebem melso ahung kikhel in, mitngui cheh in Lenpu chu ahin vetan ahile, Lenpun, Katot hi bouve, iche hih diu ham tin, amaho jong Phoinel jang lang jonin ahung kipatdoh tauve. Lenpun Bebem koma alungsetna thu asei. Amaho jong Phoinel jang lang alhung tauvin, picnic ache niuva akimanchah dan u aseikhom uvin, Nolal in Lenpu le Bebem ahouset thu jong asei uvin, lunghel le nuijat kop in akihoulimlim tauvin ahile, phatche lam ana hetapouvin, nilhah lang ahung hitai. Hitichun amahon jong gamsunga um thingpah ho chu aveuvin, gamsung jong hingsel ahijeh in nopmo asah uvin, in lam gelpha jong aum tapouve. Hoinun Lenpu mel chu aven ahile, seinom khat nei e ti ahet phatnin, aloinu kom in, kei kapam pot tadinge, nangni nakihoulim lhonin tin, ama jong pam pot ding kisan mun chom in apotdoh tai. Hoinun chance apeh ahi chu Lenpun ahet phatnin, Bebem chu ahoupi in, nao, Nolal in ipi nalo a, nachuti minset jeng ham tia adoh phatnin, Bebem in jong, he u, kipana thu ahilou jeh in ima jong kasei nom pon, hinlah nangin neidoh ahijeh in, hinsei inge tin Lenpu kom in Nolal in abolna le khosunga aminsetna ho chu aseitan ahi. Lenpun aloinu seina ima jouse ahet ahitah jeh in, thu tamtah seilouvin, Bebem chu alungmon jotan ahile, Bebem in Lenpu kom in, he u, neimuda tan nate na, ahin tin ahile, Lenpu in akam asippi in, akisei ngaipoi, chule kahin muda pon, kahin lungset joh e tin Bebem kom in aseitan ahi. Chutia nomtah a akihoulim jing lai lhonin, Lenpun, Bem, thu khat seileng ipi tin nagel dem tin adong tan ahile, Bebem in ipi thu hita he u, seitango, nakiphatlam toh vale tin, Lenpu kom in aseitan ahile, Lenpun jong jachat thethun, alungsetna thu chu ahin sei ngal tan ahi. Chuphatnin Bebem jong akun mangjal in, paopoh louvin aumtai. Bebem akun mangjal phatnin Lenpun jong akou in, Bem, kathusei chu donbut kham jong nasah lou khat ham tia adoh phatnin, Bebem jong ahung dahdoh in, he u, neilungset chu kakipah e, hinlah insunga chanu chang khat seh kahi jeh in, kanun dongma neivah din eiphal pon. Tun eini kingai hitin kanun hin hedoh le, eikhen lhon ding ahi. Kei gentheina sanga nang gentheina joh sang ding ahi jeh in, neingaidam in atipeh tai. Tuni kho a din hichan hin ngaphot kit tau hitin, aban episode 3 ana ngah kit tau hite.